Imbag nga bigat tayo amin kakabsat, awisin kayo man amin nga tumakder para iti panagdaydayaw tayo. Aramaten kuma ti tunggal maysa ti bukod na asagot, nga inawat na iti Diyos, ang maipaay iti pagimbagan ti pada na a tao, kas na imbag nga agaywan kadagiti na duma-duma a parabor nga inted ti Diyos. Siya sino man amang mga saba, masapol nga ikasaba na ti sao ti Diyos. Siya sino man nga agserbi, masapol nga agserbi babaen ti pigsa, nga inted ti Diyos kenkwana. Iti kasta iti amin abanag, may daydayaw kuma, ti Diyos babaen ken ni Jesucristo.
biag tay mapukaw. Magitay di Matay, ngenday kapagarian, ti Diyos sa kangatwan, siya di Kararag tayo. Managayat ken manakabalin na Diyos, at ti kami nga si ayat ken si papakumbaba nga umay agdayaw, ken nagrukbab ken ka. Agyaman kami ti adu nga bendisyon nga inpaay mo iti tumunggal maysa kada kami. Wenno apo, ita Domingo kat Domingo dagiti layko. Ikanda kam o apo tinanay nga sirib, tapno maikari kami nga agserbi ken ka. Bendisyon ang met, dagiti koro nga isu nga mangted, tinapintas asaniweng iti kanta. Kastamit iti aramatem nga mensahero mi itabigat. Dalusam dagiti puso ken panunot mi. Tapno ti mensahe nga enkam manggigan, ket agpaay nga inspirar kadagiti bibiyag mi. Pakawanen nakam, kami apo iti adu ang nagkurkurangan mi, iti padami a tao, nang nangruna ken ka. Dahil iti dawat, ken kararagmi, iti napateg anagan ni Apumi nga Jesus. Amen. Impaltiing ti Diyos ti amin ang nasantuan asurat. Ket naserbi ang mangisuro iti kinapudno. Pangbabalaw, pangator iti biddot. Ken pakasursurwan iti nalinteg a panagbiag. Tapno awan pagkurangan ti tao nga agserbi iti Diyos. Ket sisasagana nga agaramid iti amin. Akita ti kinaimbag. Kakabsat ken Kristo maawis kayo nga agparintumeng. Bayat ti personal nga panangi confessor tayo kadagiti amin nga nagkurangan tayo kinapo, bayat iti natal na atukar iti organo tayo. Agkararag tayo. Daytoy iti gapuna nga agparintumeng kam, iti sangwana muwapo, nga nagapuan iti pudno anagan, ti tunggal familia sa dilangit ken ditoy daga. Ti kinabaknang ti Gloriana, dayawen tayo, nga ited tayo, kada kayo iti pannakabalin, babayen ti Espiritu Santo, abumileg ti akin uneg, akinatauyo. Agnayad kuma akanayon ni Kristo iti puso tayo, babayen ti pamati tayo kenkwana. Ikararagmi nga mairamot ken maipasdek ti ayat mo tapno datayo ken ti panagayat ni Kristo kada tayo. Wenno mapasarday tayo kuma iti kasano ti panagayat na kada tayo. No paisaan anaan-anay amaamuan. Tapno awan ti pagkurangan tayo, ket mapno tayo tinadyosan agalad. Amen. Amen. O Apo, iturong nakat ken ka palanas dalan ko.
sikating pagnaeda. Amen. Maayaban kumadag iti asher dito sangwanan para iti sagot nga agpaay. Iti panakamentenar ti iglesia tayo. Naimbag nga bigatay amin kakabsat. Good morning! Naimbag nga bigatay titunggal may isa kanya tayo, kastamet dagiti adda iti online, kablaawan na kayo, kaya tagyaman kami iti agtultuloy nga panakipasetyo dito ay Central United Methodist Church nang nangruna iti gimong dagiti Ilocano. Ket iti daytoy nga kanito, ket isu ti maudi nga Domingo ti bulan iti Oktobre. Isot gapuna nga intay iselebrar kakabsat ken bigbigen tayo mat dagiti laiko ti uneg ti iglesia tayo iti daytoy nga Domingo ti bulan ti Oktobre ket isu ti panawen wenno bulan dagiti laiko ket agyaman tayo kadagiti biag dagiti lay leaders tayo kastamet kadagiti na dumaduma nga leaders ti iglesia tayo saan laeng dito Ilocano service ngem ti kabuklan nga iglesia tayo dito Central United Methodist Church ket agyaman tayo kadagiti biagda kinaanos da ken kastamet ti kinamatalekda nga agserbi ken Apo babaen ti iglesia tayo ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti kakabsat tayo nga da iti nga da dito uneg ti iglesia tayo ket bigbigen tayo man iti presensya ni Reverend and Mrs. Ralph Inis nga naggapu pa Rizal UMC San Isidro Isabela ken kadwada ti anak da nga ni Genesis nga apan ni America into no bigat. Ayan, nagyamang kami. Kidawek man ni Genesis nga tumakder. Ayan, ni iso ti balasang da DS. Kat gyaman tayo iso da kat naggapu pa ijay NELPAC, Northeast Luzon Philippine Annual Conference. Ken adapay dagiti umuna nga gundaway kabsat nga iti panawin ko iti uneg ti iglesia tayo ket nakadua tayo isuda. Kabsat, kidawek man panagtakdir yun, no, adda.
At agyaman kami, iti presensyayo, ket ti iglesia tayo, dito Central UMC, ket silulukat, kadagiti amin nga Ilocano, ken iyawis yung mamet, kakabsat, nang nangruna kadagiti kalugaran tayo, kailyan tayo, kapamatyan tayo, nga Ilocano, nga adda dito'y Metro Manila, kabangibang nga ilili, kada syudad, ken probinsya, ken kastamet kadagiti OFW no makaawid da ket madanunan da ti serbisyo dito Manila ket silulukat ti iglesia tayo dito Central United Methodist Church. Ken maawis kayo ket sapulin nyo lang ti Central United Methodist Church ayan ti website Facebook page tayo, ken tapno kastakit makita yo dagiti na duma-duma nga aramid iti iglesia tayo dito Central UMC. Nalakalag nga sa pulen, sangwanan lang ti Luneta kakabsat, hanggang nga mayaw awan nuwan, no dakay ti Manila, no umay kayo dito Central UMC, iti sangwanan ti National Museum. When kakabsat, kablaawan tayo man, dagiti agkasangay, ken mangiselebrar, kadagiti anibersaryo ken kasarda intono tatta ni Bryna, ayan na ni Bryna. Bryna Leaño ni Matthew Zenchi Farala ken kastamet tuno 28 isumat ti panagkasangay ni Bishop Rodel Akdal. Yan yung tunod 29 ni Tatay Edgar Baklig, isto ato'y tay, tunod 29. Ayan, happy birthday. Yan kastamet kini tunod 30 ni Michael Luther Leaño, ken kastamet ni Neil Ablang, ken ni Rowena Lacerna. Ken dapay dagiti agkasangay, iti daytoy nga lawas kakabsat. Ket kablaawan na kayo, iti tultuloy nga pamindisyon ni Apo, kadagiti bibiyagyo, ket awamot ti makitak nga mangiselebrar ti kasarda, iti dayto nga lawas na sigon nga day giant inspire tayo nga dumardar ay dito Ilocano service. Ngem no daman kanyayo nga wedding anniversary, iti dayto nga lawas, kidawik man ti panagtakdiryo kakabsat, adda kade, ayan. At sapay lang kuma kararagmi nga mataginayon ti ayan-ayat itong galmay sa kanyayo kas agasawa. Kakabsat maragsakan akmet nga mangipakaamo kanyayo idikalman ket nalpas iti National Bible Quiz District Level Elimination. Ket agyaman tayo tanaala iti first place ti junior ken senior level ti Central UMC. Ayan, palakpakan tayo kakabsat. Ket tinangabak ti first place ti junior level ket datay kapintasan nga anak ko nga buridik ni Casey. Kidawik man pa nagtakder ni Casey. So ti first place. Ket kastamet ti senior level ni Jarem Rosales, yan ti Tagalog service. So isuda, so ay karkararagan tayo isuda nga isuda iti mangabak tumanin. Iti dayto dandani nga maangay nga annual level elimination. Ket no asino ti mangabak kanyada isunto ti ilaban iti national level into no January dito Central UMC no kasparigan dito iti mapili manen. So ikarkararagan tayo kaya luklukwek dato balasang ko bumawi katata kunak tay di napalabas ket number 6 lang out of 25 conferences. Hindi na pala 2 years ago. So sikapin na makasubli tapno kastagat representante iti saan laing iti unig ti iglesia tayo dito dito Central kastamet iti district annual level ken ti national level ketagyaman tayo. So ikarkararag tayo into November 15 ijen NACS UMC met di pakaaramidan na iti elimination ti annual level. Ket kastamet aramidin digiti na duma-duma nga komperensya ti Intero Pilipinas ket ito na sinunto ti mangabak kadagiti annual level elimination isodan to tagkikita
dito'y central when no, nyaman ti mapili iti National Bible Quiz Committee. Ken kasnamet nga agyaman tayo idi kalman ti nabalegi nga aramid iti PAC-wide Lay Servant Academy nga indagulwan ni Fiscal Des. Ayan, nagyaman tayo kakabsat. Ti napasamak idi kalman ket apo talaga isoda iti nabannog iti daytoy nga aramid ta nasurok nga kurang-kurang nga 500 ti di maray iti daytoy nga aramid iti Lay Academy tayo ket sapay la kumata dagiti naka ket agyaman tayo kadagiti miyembro iti Ilocano nga nakipaset iti daytoy nga aramid ket dawatin tayo nga sapay la kumata agtultuloy nga suportahan tayo daytoy nga Lay Servant Academy iti Philippine Annual Conference dito'y komperensya tayo. Ken kastamet ngayong Domingo, isu iti Memorial Sunday and Communion Sunday din Sunday met ket kidawek man nga agtultuloy nga ti annad ken tarabay ni Apo Dios amok aggaawid kayo iti daytoy nga lawas na. Oo, iso nga luklukwek dagiti padak nga pastor. No mabalin kay agawid ak mamut nga siya ka pastor ti Ilocano tag-gaawid mo lagi yung miyembro ay amo nga mabalin ngamen. So amo no agawid kayo ti daytoy nga lawas annadan na kayo kumani Apo ken ti salwad na tagtultuloy nga mangtarabay kanyayo ting kay panagawid manen kadagiti probinsya tayo tapno kasta ket kas naka ugalyan tayo nga bisitain met dagiti minatay tayo ken kastamet ten dagiti paset ti pampamilya tayo ngem numapay kasta maawis kayo Domingo iti first Sunday service tayo iti bulan ti Nobyembre ken kastamet nga Communion Sunday tayo ken kakabsat gapu ta daytoy ket late Sunday ken Workers Appreciation Sunday, iti iglesia tayo, kin distrito tayo, kas pastoryo ti Ilocano, agtultuloy nga agyaman na kada kayo, ti karkararagyo, ayatyo, ken paraburyo, na materialan man, ken spiritual, ken kastamet ti panangikarkararagyo, ti sibubukel nga pamilyami, ket di kay maumuma, namang suporta, kadagiti trabahadores yo sino man ti agbalin nga pastoryo kadagiti sumarsarno nga tawtawen ken ti agdama ket agtultuloy nga suportaran yo ikarkararagyo ken kedaw mi iti panangikarkararagyo met kadakwada ket agyamanak ti agtultuloy nga ayat yo parabor ken panangikarkararagyo kanya kas pastoryo ti Ilocano ken kastamet kadagiti kadwami nga pastor ti ministerial team ti Central UMC nga da kami nga upat nga pastor ken ti may diakonesa tayo ken ti naduma-duma pay nga kadwa tayo dito iglesia. Kidawek man ti panagtakder tayo kakabsat ket kablaawan tayo man ti tunggal maysa nang nangruna dagiti bisita tayo bayat ti panangkankanta tayo iti timpuyog dagiti Kristiyano.
Ti panakaibasa ti nasanto na surat masarakan iti may kadwa nga Timotyo, kapitulo 4, versikulo 4, maging gana ti 8, sa tay umalatiw iti versikulo 10 maging gana ti 10 ket 8. Ket kasto iti mabasa. No may papan kanyak, dimtengen ti oras apan nakaidaton ko. Adtuyen ti tiyempo nga isisinak iti daytoy abiyag. Inaramid ko ti amin nakabaelak iti salisal. Nadanon kon ti pagpatinggaan ti lumba. Nagtali na edak iti pamati. Ita agururayan kanyak ti gungguna ti baligi ti korona ti kinalinteg nga ited ti apo. Tinalinteg nga ukom. Iti dayta nga aldaw ket saan lang agpaay kanyak. Nudiket kadagiti amin asiayat nga agururay iti yaay na. Iti damo a panakausig ko awan tinagtistigo ang mangikalintegan kanyak. Binaybayan nak ti tunggal maysa. Sapay kumata sa anda ang mapabasol gapo iti daytoy. Nupay kasta tinulungan nak ti apo ket pinapigsanak iso anabailak ngayon pakaamo iti si bubukel a mensahe tapno mangeg ti amin a hentil. Iti kasta na isalakan nak iti ngiwat ti leon. Ispalen nakto ti apo iti amin a kinadakes ket salak alaen nakto nga awan pakananwak iti nailangitan a pagaryan na. Maipaay kumaken kuana ti dayag nga awan inggana. Amen. Kidawek man ti panagtakder tayo kakabsat ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Lucas ti may 18 a kapitulo versikulo 9 aging ganat 10 ket 4 ket kastoy ti mabasa tayo. Sinarita pay ni Jesus daytoy a pangarig kadagiti tattao amang itangtangsit iti kinaimbag na ken manguy-uyaw kadagiti sabsabali. At dadwa lalaki anapan nagkararag ijay templo. Maysa ti pariseyo, maysa ti agsingsingir ti buwis. Nagtakder ti pariseyo ket iti napakni a lugar ket ingkararagan na asiulimek. Agyaman nakkeng ka o Diyos, ta saanak akas kadagiti dadduma naagom, naulbod, wenno makikamkamalala, agyaman nakmet ta sa anak akas iti daytoy nga agsingsingir ti buwis. Mamindwa nga agayunar ti tunggal lawas ken inted ko ti apagkapullo iti amin masapulak. Ngem nagtakder iti adayu iti agsingsingir iti buwis ket di na pay itangad dagiti matana sa dilangit. Ket dinandalog na, ket di iti barukong na, ket kinunkunana, o Diyos, kaasyanak kadi ta managbasol, ti managbasol. Kinuna ni Jesus, ibagak kada kayong, nagawid ti agsingsingir, iti buwis, anapalinteg, iti sangwanan ti Diyos, ngem ti pariseyo, saan anapalinteg, tati mangitang tanok iti bangina ket maipababanto ngem ti mangipababa iti bagina maitanok to. Diyos ti pangbendisyon ti tunggal maysa kanya tayo ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan asasauna. Amen. Amen. Isasaong anaragsak sa uamamabiyag, isasaong anaragsak sa uamamabiyag. Amen. Mga gantay nga rod, ti mensahe, babaen iti kanta.
Gyaman tayo, ti Apo, iti nangyigan tayo nga mensahe, iti koro tayo, itagtultuloy nga maawis kayo, nga makipaset, iti dahito nga ministeryo, iti iglesia tayo. Kakabsat, maragsakan na nga mangiyamamo, iti usaren ni Apo, nga mangiwaragawag, iti sasauna, iti nagbabaitan tayo, iso na ti agdama nga academic dean, iti Bishop Hans Theological Seminary, iti Malay Balay, Bukidnon. Iso naman ti professor, ti research, systematic theology, and Christian education. Naglipas iso na, iti Bachelor of Arts, iti University of Northern Philippines, iti Ilocos Sur. Ket naglipas met, iti UTS, kas cum laude, iti Dasmariñas. Ket inlipas na met, ti Master of Theology na, major in ethics and Christian church history, ijay Dasmariñas met lang, ijay UTS. At nalpas na ti Doctor of Philosophy on Christian Ethics, ijay Global Institute of Theology, ijay Yonsei University, ijay Korea, South Korea, kamsat hanga North, ijay South Korea. Ket iso na ket naikasar kini Reverend Mary Chris Ocampo Anagay nga kaklasek nga nakasabayak nga naggraduar idi 2006 ijay UTS met lang ket na sagutan damet ti dua nga balasang nga anak nga iso da Zuriel ken Yasel. Maragsakan na kakabsat ti mangibingay ti sasao ni Apo ti nagbabaitan tayo ni Reverend Dr. Roland Anagay. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Umuna amin agyamanak kini Pastor Genesis, kini Pastor Tony Agraan, Pastor ko na, amangan nagpastor. Iti panangiyawis da, iti panagsaok, iti daytoy nga gimong itang agsapa. Kadwak idi ni Dr. Tony nga miyembro ti Ilocano Choir. So nga konkunak central light akmat. Basaag nga rod ti pakaibasaran o no, pakaibatayan ti mensahe tayo itang agsapa. Masarakan iti libro ni San Mateo, kapitulo 4, versikulo 10 ket siyam, ket kastoy sa tayo tumalis ti kapitulo 20 ket 8, versikulo 10 ket siyam, ingana iti may ka-20 versikulo, ket kastoy ti kunana. Suruten dak, ket pagbalinen kayo amang ngalap kadagiti tao, kinuna ni Jesus kadakwada. Inkay nga rod kadagiti amin at tao iti amin a lugar, ket pagbalinen nyo ida nga adalak, bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ket isuryo ida nga agtungpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo. Laglagipen nyo nga daakto nga agnanayon kada kayo. Agingga iti panungpalan ti lubong. Ti ada di slide. Slide please. Patayin mo ito. Mabaling na i-off dito. Okay. Ti Paulo ti mensahe tayo itang agsapa, kunana, manipod kadagiti pagtugtugawan nyo, ano dagiti pagtugawan, mapantayo kadagiti kalkalsada, ti naindaklan na panakayab dagiti laiko. Awan, just slide tayo. Awan, okay. Pagpanunutan, denggan nyo na ito'y, tinasantuan nga espiritu ang nagkuna, umay kayo, suruten nak, ken mapan kayo, mangpataod kadagiti adalak. Isuti nang pabileg kadagiti kadawyan alay ko,
isuda ang nagbalin anang idaulo, iti kang runaan a panagsaknap iti misyon, ti pakasaritaan ti iglesia tayo. Ti bukasyon nyo, or no, ti bukasyon nyo alay ko, ket saan a segunda klase laeng, o segunda klase a pamati. Ngem ket di, iso ti kang runaan nga estratehiya ti Apo, wano ni Apo Diyos, ang mangisaknap iti ebanghelyo na iti entero alubong. No kitaan tayo ti naggapuan o pakasaritaan ti iglesia tayo ang Metodista, nabangon daytoy manipod kadagiti saan nga iti uneg ti iglesia, ngam ket di nabangon daytoy iti uneg dagiti classrooms, no? Dagiti uneg ti pagadalan. Panunutin nyo anaimbag, kakabsat, wano imagine nyo iti maysa abunggoy na magbaliw kadagiti nasyon, asaan nga indaulwan dagiti obispo, saan nga indaulwan dagiti papastor, awan ti kastoy nga katedral, ngem ket di daytoy abunggoy ket indaulwan dagiti manalon, dagiti agtagtagilako, dagiti karpentero, wano stone mason, dagiti agtagtagibalay, dagiti kadawyan nga tattao. Isu daytoy abunggoy ket ganwat anang pataod iti Metodismo. Ti gamin problema tayo nga Metodista ket kastoy. Naikulbo tayo iti makunkuna a Wesley trap. Wesley trap. Anya ra ito'y Wesley trap. No mangeg tayo ti pakasaritaan ti Iglesia Metodista, sumrek kadagiti panunot tayo ti maysa nga iconic ordained leader. Dayjay nakasakay ti kabalyo, no? Ket malipatan tayon dagiti rinibribo alay ko nga isuda ti panakapuso ti ganwat a Metodista. Dagiti layko ti panakapuso, dagiti ti ganwat tayo a Metodista. Saan nga dagiti ordained priest, wano ordained pastor, saan nga dagiti obispo, ngem ket di dagiti layko. Nalabit asumken wenno simken kadagiti panunot yu ako nayo, may saak la alay ko. Anya ti kay papananday toy asao, nukas pangarigan mangegyo wenno may sawang yu. May saak la alay ko. Iparangarang na daytoy iti panang sigken, wenno panang limitar tayo kadagiti abilidad tayo, ang makipagtrabaho iti kaubasan ti Apo. Ngem kitaan nyo, sa balit ti ibagbaga ti nasantuan a Biblia, ken ti pakasaritaan tayo iti uneg ti Iglesia Metodista. Kas agtuloy tayo, makita tayo daytoy a kinapudno. Mapaneknikan tayo ita at ipaborito, uno ti pagayayat ni Apo Diyos nga araramaten, ket dagiti nagpaikonsagrar alay ko. Kas selebrasyon tayo iti bulan dagiti layko, wano late Sunday, makita tayong iti panakaayab, nga kunana, sumurot kayo, ken ti panakaibaon, ket adda iti DNA tayo nga Metodista. No? Naayaban tayo ang makipagpaset iti upward fellowship, isu amang pabilag kada tayo ang makipagpaset met iti outward mission ti iglesia tayo. Isu daytoy jay kunkuna tayo Metodista nga social holiness. Ket sakbay ngagtuloy tayo, ikan kayo basit iti ababang lecture. No niya ti kayat nasa when ni John Wesley iti social holiness. Nalabit nga nang nangagyura ito yan, social holiness. Anya ti kaipapanan na ti social holiness. Kuna ni Ama Wesley, there is no holiness but social holiness.
Iti konteksto ni John Wesley, ti kaipapanan ti sao nga social, ket saan akas iti panangipatarus tayo, itang agdama. Akayat nasa when societal, when no political, ngam ket diti kayat nasa when ket communal, when no relational. Dahil ti kaipapanan ti social, ijay sao ni John Wesley nga social holiness. Communal, when no relational. Faith cannot be practiced in isolation, but rather it is in the context of a society or community that faith can be perfectly manifested. This is highly theological because the nature of God is social. For God manifested Himself in the Trinity. He revealed Himself in the relationship of God as the Godhead, and in Jesus Christ as our Redeemer, and in the Holy Spirit as Sustainer. This revelation is directed primarily to us, human beings. Therefore, this is the very nature of God, or the very nature of God is social. Second, what God established as a covenant is also social. He established His covenant with Israel, then through Jesus Christ, and to all people, then to the church. Third, the body of Christ is also social. We, the people, from all walks of life, compose the body of Christ. No? We are the body of Christ. This perfectly illustrates John Wesley's point. The hand cannot be holy by itself. In the same manner, the head cannot also say to the feet, I don't need you. We can only function as a community, as one social unit. Dispensaran nyo, nagsaok basit iti English, tapnon ipakitak mo't nga mok basit tegsao. Kas kinunak itay, we are called to an upward fellowship that fuels us to be part of an outward mission. No talyawen tayo, ti pakasaritaan ti Methodism, makita tayo iti dakkel apaset dagiti laiko. Iti panagsaknap daytoy apamati ijay Inglaterra, sa jay Amerika, kastamet ditoy Pilipinas, kang runana sa jay Mindanao. Ada taga Mindanao ditoy. Aduda. No apay nga da Methodism sa jay Mindanao, gapur daytoy kadagiti laiko ang nagdapat sa jay. Dagiti Methodista ang naggapot kailukwan, idi dimteng da sa jay Mindanao, uray kayat dati apan makigimong kadagiti simbaan ti Katoliko, dagiti Kamakop, Seventh-day Adventist, Baptist. Saan da nga maawatan dagiti lingwahe? Iso nga ti inaramid da, gaputa Ilocano da, nagtitipon da. No? Nga naggigimong kadagiti o nagtibalbalay da. No? Iso daytoy tinangrugyan ti Methodism sa jay Mindanao. Gapo iti panangidaulo dagiti laiko. Ita ngay kakabsat. Adda pay lakadi dagiti laiko ang mangiganwat iti panakaidaulo ti Bible study, panakaidaulo ti fellowship. Wenno panagigimong kadagiti balayda, wenno iti lugar da. Wenno mapandalatan makigimong iti sabaling nga iglesia, sandan nga kayat ti maburiburan, nga agawis, nga mangidaulo, iti maysa nga gimong. No? Kastoy tinapasama kay jay Mindanao. No? Awan ti papananda dagiti Ilocano, iso nga iti naramid da, iso dalatan ti nagtitipon, naggigimong, uray pa yan dagiti Katoliko, nga napanidjay, basta Ilocano da, nakitipon damoten iti daytoy nga fellowship dagiti Ilocano. Gaputa isu ti maawatan da isu nga
daras nga dimakkel ti iglesia tayo ijay Mindanao. May kadwa, tinagkadwa ang mandato dagiti layko. Akas may matangan tayo manipod iti pakasaritaan. Ti umuna nga ayab, iso dayjay kunanay jay San Matthew kapitulo 4, versikulo 10 ket maysa kunana, surutendak. No? Ni Apo Jesus tinangawis kadigiti umuna nga disipulo na kunana, surutendak. Ket daytoy nga rod tinaindaklan a panakaayab iti panakitimpuyog tayo iti maysa ken maysa. Daytoy a panakayab ket personal. Ken makuna tayo nga methodical, no? Ti ayab nga idyaya ni Apo Jesus ket iparangna kada tayo ti ladawan ti class meetings idi tiyempo ni Apo Wesley, no ni John Wesley. Kadagijay a class meetings, kat saan, dagijay nga class meetings, saan nga indaulwan nida, dagiti ordinado papadi, wano ordinado nga papastor. Ngam kit di indaulwan nida, dagiti layko, wano makunkuna a class leaders. Ket amin, ang makipagpaset, kadagitoy a class meetings, ket ada paset da nga agpaay, iti maysa ken maysa, ada responsibilidad dagiti amin nga makipagkameng or no makipagpaset iti class meetings. Tigandat daytoy dagitoy nga class meetings ket ti idadakkel anay spirituan a panagbiag dagiti amin nga makipagpaset. Kinaresponsable agbalin nga naresponsable nga tao, may naresponsable a Kristiyano. Ken of course, ti panagdadanggay dagiti mamati. Tunggal kameng dagitoy a class meetings, ket sumungbat da kadagiti salsaludsod. Akas kumaka dagiti sumaganad. No, da ballpen nyo, mabalin nyo nga i-take note. No? Dagitoy ti sungsungbatan dagiti makipagpaset iti class meetings. Umuna, examples lang dagitoy. Anya ti agdama akasasaad ti pamatim? No? Sungbatan nyo ray jay. Anya kadi dagiti may kadwa, anya kadi dagiti basol nga naaramid mo manipod iti maudi a panagkakadwa tayo. Weekly dayto. Tandaan nyo nga ti class meetings ket weekly nga panagtitipon dagiti mamati. Ket sungbatan da amin dagitoy nga salsaludsod. May sapay kunana, anyada dagiti sulisog asinangom manipod iti maudi a panagkakadwa tayo. So ibagayo dagiti nakasulisugan nyo. No? Kasano anariknam ti parabor iti Diyos o no parabor ti Diyos iti biyag mo. So ishare yun no kasano yung narikna ti parabor ti Diyos iti biyag yo. Anyada dagiti nasayaat nga aramid ana aramidam manipod iti maudi a panagkakadwa tayo. So ibingay mo met dagiti nasayaat nga naramid mo iti napalabas nga lawas. No? Ken ti may sapay anya kadi kabsat dagiti kararag a mabalin mi nga ipaay ken ka. So agkikinararag da dagitoy nga mamati nga da iti gunglo dagitoy nga class meetings. Daytoy ti kaipapanan ti sao ni Apo Jesus ako na surutendak. Kaya't nasa wen agtrabaho tayo. Dagiti layko agtrabaho da amang disipulo ka dagiti padada alayko. Dayjay ti kaipapanan ti social holiness, no? Saan tayo nga bukbukudan ti pamati tayo? Adda chiropractor ko iti Mindanao, nga miyembro ti Seventh-day Adventist. Amo yung ti Seventh-day Adventist, ti panakabuangay ti Seventh-day Adventist. Iti tiyempo ti holiness movement iti Amerika, revivalism, nga rinugyan dagiti Wesleyan, wano dagiti Metodista, nabuangay ti holiness movement. Ket
70% tinang buangay iti Seventh-day Adventist ket naggapu iti Iglesia Metodista. Dagiti daduma naggapu da iti Baptist, Presbyterian ket nabuangay ti Seventh-day Adventist. Ket DJ nga chiropractor ko amo na nga pasturak. Ket tunggal adda session mi kunana pastor agkararagtapay. No, laiko, miyembro iti Iglesia ti Seventh-day Adventist, no? Pastor agkararagtapay. What a witness, no? Kada kayo nga da kliyente na, wenno pasyente na, kabailan nyo kadi nga aramiden da dyan, nga ikararagan da dyan kliyente yo, sakbay kayong agtuloy kadagiti aramid yo. So anya ti kay papananda ito iti biyag ti maysa alay ko. Ti panakaayab tayo, ket agbalin ang mapagtalkan apasurot ni Apo Jesus. Mapasamak ko madaytoy kadagiti personal devotions ken babasit responsable a komunidad. No sa dino ket matulungan tayo dagiti sabsabali, dagiti kangrunana, dagiti awan pamati na asumurot ken Kristo. Ngem laglagipin tayo, nga ti kangrunaan aganda ti class meeting, ket ti panang pagbalin kadagiti miyembro, wano kadagiti sabali alay ko, anarigta iti panagmisyon da iti ruwar, dagiti iglesia tayo, ti ruwar dagiti pagtaingan tayo, kadagiti opisina, ken uray pay, kadagiti sabali nga luglugar. Isumet da ito iti sumaruno apunto ti may kadwa nga panakaayab. Kunana, ni Apo Jesus kadagiti adalan na, in kayo, mangpatanor iti adalak. Ti panakakomisyon nga agmisyon iti ruwar, dagiti laiko. No kitaan tayo sa jay Inglaterra, no, the John Wesley kat ngayon, Ilocano tinapagbawalan. Naparitan da. Ngagsermon kadagiti pulpito ti Church of England. No? In recap ti Church of England, kada John Wesley, ti simbaan. Iso nga tinapasamak, babaen ti panangidaulo ti Santo Espiritu kada John Wesley kindagijay kakadwana, ti inaramid da, nangasabada kadagiti kalkalsada, no, open field, no, kasko na ni Dr. Menry Di Calman kadagiti laiko nga ditoy adu iti nagtaod ti iglesia tayo nga aramidan dagiti baro nga sekta tata ket isudan ti rumangrang ay nga iglesia datayo bumababamet ngem adu tinatulad da kada tayo nga Metodista, no. Ket may sa kadagitoy nga laiko, ti may sa nga panday nga agnagan John Nelson. Ket ti may sapay nga laiko ni Mary Bosanquet. No? Ni Mary Bosanquet, no? Na nasaya ti panagbiag na. Ngem tinalikudan na dayjay ket nangipatakder iti orphanage, nangipatakder kadagiti pagadalan. Nga naaramat nga instrumento iti ministeryo ti Metodista, no? O Methodist movement. Dagitoy nga laiko nagbalindang instrumento iti panagsaknap iti pamati. Kang runaan na dagitoy duwa nga laiko nga naibagak, no? Pinanawan da ti trabaho da ket nagbalinda nga full-time lay preachers, no? Ket maysa ni Mary Bosanquet anang kumbinser kini John Wesley nga mapalubusan nga agbalin nga preacher dagiti babae. No? Makita yo dagiti epekto ti maysa nga laiko. Isu nga tatan adu metten dagiti ordinado nga babae iti uneg ti iglesia tayo. Adda pa yan bishop tayo nga babae. No? Ket ni Mary Bosanquet tinang kumbinser kini John Wesley nga palubusan na nga agbalin nga lay preachers dagiti babae. No kitain tayo mati pakasarita ni Jay Amerika, no?
ijay nga nabuangay DJ kun kunata yung nga circuit riders, ijay nga imado, no? Ijay nga limago, ano, rimang ay dagiti grupo dagiti circuit riders, no? Idi tiyempo nga dumakdakkel ti teritoryo ti Amerika nga agturong agpalaod di West Coast. Saan pa'y anadanon ti Iglesia Metodista dagiti nga teritoryo, no? Ket sino ti simungbat? Iti daytoy nga panangayab ti Apo. Dagiti circuit riders ngagsakay da kadagiti kabalyo. Maysa kadagitoy ni Francis Asbury. Saan nga ordinado ni Francis Asbury? Maysa nga lay preacher. No? Isuda ti nagboluntaryo dagitoy nga circuit riders nga mapan iti baro nga teritoryo ket iwaragawag dati na imbag nga damag. Isu nga nagsaknap ti Iglesia Metodista jay Amerika. No? Dagitoy Methodist societies, no? Ti awag damo ti jay ket Methodist societies. Ngem uray pay nagtaod dayto iti Inglaterra. Iti nagbalin a nabileg a pundasyon ti American Methodism, no? Maipakita nga rod kada tayo ababaen kadagiti laiko na pardas ti tignay ti Dios. No adda dagiti laiko a sigagagar kin si sasagana a maibaon kadagiti frontiers, no? Now, ti may katlo, DJ Go, no? The Go in the Philippines and Mindanao, the lay pioneers. Idi marugyan ti misyon dito'y Pilipinas, adu dagiti laiko. Manipod Amerika nga nagboluntaryo, kadwan na babae nga single. No? Kadwan na babae nga single. Kadwan na dagiti nagboluntaryo nga umay dito'y Pilipinas, nga naggapoy di Amerika, ngagbalin nga missionaries, ket dagiti teachers. So nga nagbalin tayo nga English speaking, no? Ta imay dagiti American teachers nga nagisuro. Ket kaadwan na kadagitoy lahiko nga nagboluntaryo. Kastamet nga konakon idi agdapat dagiti Ilocano jay Mindanao kas jay tinapasamak, no? Lahiko met lang tinangirugi iti iglesia tayo sa jay. Dagitoy pakasaritaan ket nabilig da at testimonyo uno akas sungbat tayo iti awis ni Apo Jesus nga kunana in kayo, no? In kayo na ipaima daytoy kadagiti laiko. Isu damet pay tin mangipakita iti panakasungbat iti Great Commission. Ket nasungbatan babaen ti panagtulnog ken panagmisyon dagiti kadawyan alay ko isudang asimungbat iti daytoy panangibaon ni Apo Jesus in kayo. Kasano iti susurot kini Apo Jesus tapnon marubruban iti kay papanan or ti ipapantayo panagmisyon? Kasano nga marubruban ti panagmisyon tayo? No? Dagiti nagkauna Metodista saan da nagpili iti nagbaitan dagitoy duwa nga sao. Isusurot wenno ipapan. Iti class meetings, no? Daytoy iti rugi ti isusurot tayo. Dagiti panagatendar tayo ti Bible study, lay conference, lay congress, no? Lay empowerment, class meetings, no? Cell group, prayer discipling group, dayto iti sungbat tayo. Iti dayjay umay kayo, no? Nga awis ni Apo Jesus, suruten dak. Ket isu ti mangrubrob, kadigiti rikna tayo, no agat atendar tayo kadagitoy nga aramid dagiti laiko, daytoy matagbalin nga fuel tayo, mangrubrob, kadagiti rigta tayo, rikna tayo nga agmisyon. Ket mapan tayo itirwar nga may baon.
Ita nga tiyempo kakabsat, sa ludsudek, anyang kading nga rupa ti gunglo dagiti laiko, nga adda kada tayo, adda kadi cell groups tayo, no? Adda kadi prayer discipling groups tayo, adda kadi Bible study nga at atendaran tayo, adda kadi class meetings tayo, no? Addaan tayon ti teknolohiya nga aramidan dagitoy. Mabalin tayon nga prayer meeting online through Facebook, ano? Nyapay, Zoom, Jitsi Meet, kenda doon pa Google Meet, no? Mabalin tayon nga agatendar iti Bible study through online. Wano kaya tayo kaditi makipagpaset iti class meetings. Kaya't yung kading nga sungbatan dagiti sa ludsod, ti class meetings, may tured yung nga sungbatan dagitoy, anya tinaagdama akasasaad ti pamatim, anya kadi dagiti basol, anaaramid mo manipod, iti maudi a panagkakadwa tayo, anya da dagiti sulisog, asinangom manipod, iti maudi a panagkakadwa tayo, kabailan yung agatendar iti class meetings, nga adda dagitoy nga salsaludsod, nga sungbatan nyo. Sino ti kayat na nga gatendar ti class meetings? Awan. Ada, no? Sumagmamano, no? Mabuting tayo nga sumungbat kadigitoy nga salsaludsod, no? Taammo tayo, saan tayo nga kabailan? No? Ngem no agtalek tayo iti panangidalan ti Espiritu ti Apo, mabalin tayo nga mapakired, mapabileg, ket makipagpaset tayo iti misyon. Kas panang celebrar tayo nga rod iti late Sunday, wano late month, maipaima kada kayo nga layko ita ti silaw, ket sapay nga ramiden nyo dagitoy, no? Recommit to follow Jesus Christ, no? Makipagpaset tayo kadagiti small groups, embrace the go, no? Embrace yung you go. Kitaan nyo dagiti naldaw a panagbiagyo akas lugar ti misyon nyo. Pagbalinin nyo a circuit nyo dagiti opisina nyo, dagiti eskwelaan nyo, dagiti karuba nyo. Pagbalinin nyo a frontiers nyo dagiti tattao nga adda iti abay nyo, dagiti gagayem nyo, dagiti saan nga makamamo kina Apo Jesus. Be a lay pioneer right where you are. Amen? Agkararag tayo. O Diyos, anang idalan kada Apo Wesley, kada Francis Asbury, John Nelson, Mary Bosanquet, ken rinibribo pa'y alay ko, a pioneers sa Inglaterra, Amerika, dito'y pa'y pagilyan miya Pilipinas, ken sa dinuman pa'y asulit ti lubong, ipaay mo kadi ko maawapo Diyos, ti Santo Espiritum, kada kami kang runaan, kadagiti amin alay ko, tulungan na kami kat pagbalinin na kami as sitarigagay sumurot ken Kristo. Tapno awan maaramidan mino saan ati mapan itilubong ang mangibanag iti misyon mi. Ipaay mo ti pareho nga tured ken pakinakem kinatalged a pammati akas inpaay mo kadagiti nangitakder iti daytoy a pammati. Tulungan na kami amang paado kadagiti disipulum, amang balbaliw iti dakes alubong mi. Dawaten mi amin dagitoy itinagan ni Apo mi Hesus Kristo, iso anangayab ken mangibaon kada kami. Amen. Agyaman kami launay, Reverend Dr. Anagay, ket palubusan na kami kadi. On behalf of Central United Methodist Church, we would like to present this certificate of appreciation to Reverend Dr. Roland G. Anagay, Dean, Bishop Han Theological Seminary, Bukidnon, for his outstanding service as the guest preacher for Late Sunday at Central United Methodist Church, Ilocano service with the theme,
laity called to follow, commissioned to go. Your inspiring words and faithful witness have celebrated the ministry of all Christians, encouraging us to live out God's call through grace and service in our communities. Presented this 26th day of October 2025 at Central United Methodist Church, Manila, Philippines, signed by our Church Council Chairperson, Brother Alfredo Bautista II, lay leader, Brother Dario Borje, Pastor in charge, Ilocano Worship Service, Reverend Genesis Galanza, and our Administrative Pastor, Reverend Carlos Onilia. Agyaman kami launay, Reverend Dr. Roland. Itay ti panawen, ti panagyaman ken panagdisipulo, ay panangidaton, anya nga rod ti idaton ko iti apo. Makaanay nga ta ti pirakwen no, na materyalan a bagay, banbanag, saan masapol nga idaton ko iti biyag ko, babayan ti inak panagserbi. Panangipaay ti tiyempo, ken panangibingay ko ti amin nga intelek ti Diyos kanyak. Umaykam nga rod agyaman nga si papakumbaba ken siraragsak iti templo ti Apo. Daton tayo dagiti apagkapulo karkari ken datdaton apagyaman iti altar. Bayat ti panangidaton tayo kadagiti pagkapulo panagyaman tayo. Bayat ti panangkankanta tayo ti imno ti panagyaman ken panagdisipulo. Kaya giti adati kayat na pagyamanan, mabati kayo dito sangwanan, adati giti karkararagda, araraw da, maawis kayo mat kakabsat. Manubot ko idalanak anya pa'y pagkurangan awan dodwa kasina inaldaw kanya kada isutal na keriliwa at kayo amin kakabsat. Kararag tayo. Giyamang kami o apo iti daytoy nga kanito, tinangyigan mi nga sasaom. Anang pabileg manen kadagiti bibiyag, dagiti laiko ti unig ti iglesia mi. Kaspaset ti panangawag mo, ti tunggal maysa kadakwada, nga agserbi
babaen, ti iglesia mi, tapno agbalindamet nga instrumento, ti panangiwaragawag, kadagiti sasaom, maibingay, dagiti pamatida, kadagiti sabsabali, babaen, kadagiti nangayabam kanyada, babaen, kadagiti pampamilya, komunidad, trabaho, ken anyapay, nga nangayabam kadakwada. Bendisyon met o Apo, ti mensaherom, ti bayat ti kaadana kada kami o Apo. Ken kastamet, iti trabaho nga impay mo, kas translator, kadagiti Ilocano, nga mausar mi, kadagiti amin nga aramid mi, kas gimong ti kailukanwan sa laing ditoy, kem kadagiti na dumaduma pay nga luglugar, tintero nga pagilyan mi nga kailukanwan o Apo. Isot gapo na o Apo, bendisyonam. Bendisyonam at aramid na trabaho, nangayabam kas ministeryo, babayen ti seminaryo, nga nangayabam kanya na, nga pagserserbian na. Agyaman kami met kadagiti biyag, dagiti anak mo, dagiti adati pagyamanan na, kidkid dawat da o Apo, bendisyonam, dagiti trabaho, panagadal, ken kasnamet, kadagiti nignegosyo da. Karkararag kumet ni kabsat nga Genesis, ti anak na D.S. Ralph, ken ti ingingutin na nga asawa, ti panagtrabaho na US, ken ti iyapan na into nubigat, o Apo manin, bendisyonam kadi o Apo, ket ipaay mo ti salwad, ti na panagbiyahe o Apo, manipod, iti daytoy nga kanito, aging ganat tunubigat. Aging ganat makadanon, tinangayabam kanya na. Kastamat itong galmay sa kanyami, bendisyon ang met, tinda panagawid manin, kadagiti probinsya, nga ayan mi, nang nangruna, kadagiti agbakasyon, ket sapay la kumanga ti salwad, ken annad mo, ti ipaay mo, kadakwada o Apo. Wala po, giti anak mo nga ida ti sangwanam, si dadatatagda nga dumawat keng ka, iti panakikaadam kadagiti bibiyagda. Ket kidawe mi kadi nga ipaay mo asi bubuslon o Apo, dagiti anyaman akid daw da. Pada-pada na kami kadi nga bendisyonan. Kadagiti na duma-duma nga karkararag kid daw o Apo, dagitoy nga anak mo. Dagitoy ti pagyamanan mi unay, tagyaman kami met tagtultuloy nga pamakawam mo kadagiti nagbasulam mi. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. When idalan na kinaldaw nagkakelenayat na inkarin at inanak ipalay ni Ama na intong mapanen karawak jay kakabsat ken Kristo, ti agtultuloy nga kapya, nga naggapo ken Ama, nga nang ti ipaay na kuma, ken ti agtultuloy panang tarawidwid ti Diyos Ama, ti ayat ken mangisalakan nga ayat ni Apo Jesus, ti presensya,
ti Santo nga Espiritu na, ti agtultuloy ang makikaadda, ti tunggal maysa kada tayo, itinagan ti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Amen.